Noro accident thidi asu dirok. A Amrita hne berai. Ang ba kono sebe sinilaya hne salai hne sawana. Engkai जों hai salaijak. Bui salai thani ang kaujura rejak. Ang sajak I ang hinjak. Ini ang gosika. Abo sipa. O berai amse koglai saka o Amrita hne. Bosi pet. Mane bin buku emon wat hamia saka bo. Asukok bal ya at furo baro video khai pondo engkai ekdin salja जों program ma lekha bori be ang to sini afro aro je program thangnai boro rok sawo jen hne mani layo engkai ajago sido boron kok bai mani lai khata jen jono phone khaika ang to hamia sama kerai engkai ang hamia sama kerai phona ang salaijak kok salaijak hai phona amsang hamia to salaijak ya nono tam hining ni noro khobor sogei ba hani ang sengka engkai noro se tam hani salai hani sawana engkai जों hai salaijak bui salai thani ang kaujura rejak ang sajak ang hinjak ini ang gosika abo sipa o berai amse koglai saka o Amrita hinai bosi pet mane bin buku emon wat hamia saka bo asuk balok jak okok asuk balok jak taba ang bo views ni bagai am heke kok sawo ni sawo views ni bagai saka hangka okor na ang bokul ni smi sai pai khamo ane oro ani tarik ka kunu kure ang oro views ni bagai norna heke sanai ang dukuna kha jeta boba ang ati ki hinjagai okok no onek da boi to mani tabule ang da boi mali ata okok na ang tabu mus masa sinai ang sajong bisingo ang hinjak tenge ang thui tongna da ha tabu noro ang sawise norok saimano ang sayake norok si sikamu ba ano bising teke ano press hari tongo ba teke sa sanke hene जों मोनैjak ang nahiya ang मोनैjak engkai boron kok bai monilai khata engka okong no a berai jen o Amrita na berai ta mohini bo sapai ka jane thamji ngai jen jono phone khaika da abir phone khaika do da abir phone khaye norok ta ma ani bepara hamia salai himbla hani sawo engkai bini bepari to ang da hamia sama kerai engkai ang hamia sama kerai phona ang salaijak kok salaijak hai phona amsang hamia to salaijak ya nono ta hining ni norok khobor sogei ba hani ang sengka engkai norok se ta ma hani salai hani sawana engkai जों hai salaijak bui salai thani ang kaujura rejak ang sajak ang hinjak ini ang gosika abo sipa o berai amse koglai saka o Amrita hinai bosi pet mane bin buku emon wat hamia saka bo asuk balok jak okok asuk balok jak taba ang muitu khai sai tongo ane oro kisa misa mane kok pogi mano ofro ni dini afro ane loge tongo surubi bo tongo mane o tim ni bisingo bo masa tongo ta bo tongo engkai bota mohini ba sapai ka jane amse kai जों kok ma bangla kha ofro bo engkai bini kong na khna woi adar abini kok ba Amrita ni kong na khna woi tai masa sopai khabar na oro nimai sa Asu dirok. Tabo khanam ngai buini sini dia. Oro channel lo samungkai se tabo kai buini bagai hamia saga. Asu dirok. Noro accident ngai thidi asu dirok. Namong ya puru hangkai. Eko dara namung khangkai tabo kai sak nanglia. Je channel lo samungkai o channel lo samungkai thile di noro. Lasieda bumhang sipala kai bong hanai nagiri bati mama khang khairok kuni ke daily logi tabo khai o channel chini channel samang khai angkai makhaya ni bagai asu dirok ginang jagi tonga ang tam khai ke banor no mufuk jungma chini channel samang khai kotorungi tabo khai bunyorok samang khai tabo khai sini jagai hinui asuk ani mai sana ba जों ke bosinia mane जों agi tongfro borok kere
जों ओंखारमानि परेसे बर' जतन थांगौ हिंके बा जों बाहायके सिनि नायबाना हिंके आनि माइसा स्टेटास जावखा आं बाय सुरुबिनि फट' न स्टेटास सिका tam hini khamo amte hini rifo ani dara abino oro video khaye popular ngai bumung ngai tabe khai khari thangbai kha wat hamya ru wa jakabo ngai chini to number kari chek thaimiya boichono rohor do ngai puila to ko photo ro riya khaino sui rekha phonta sitra khaye no buku sitra riwoi sui ri japhonta nggak afro to saimi abu ano jono rohaka nggak bung ba men sing phaije kono bong nya kai saimi ata sabune ni last e onu khati ni photo rojak ba tabu jong o siniya nugya rok bai se jong tabu hinjang nani asak sitra wat bai khai nggak o kogrok je o borok himani o chila himani ta o chila himani thaija kok jatun thaija kok jong age dara abi bai salaijak dara abi be ko bangjak bo osarai sap sajak ngai okok dara abi sayaka boro bahaki si ang hinta bo sayaka boro bahaki si bo okok na asuk jotto na je jing samani tiklai saiman hingke ang hingga dara abi no nung jini kok saya hingke o boro ro bahake je jing kok thaija samani boro asuk saiman ang bono sengkata bo saya ni sau saya ngai sayang ke baike saiman hinta angkai bo baike saiman ba ngai te kaisa ko ang ongkhari thangmani bona bana jeng kejang kai sajak surubi ang jeng ekloge no duijon thike ongkharu do surubi ba ang bar sajak jeng bona dara deng wan ke rekhele jeng thangiya jeng bochini chakri je jeng oro asu kangpe khai tongman dekhe jaga bari thanani musingya jeng bo जों बिनि जागाव से तिनि ऑडियंस रक आसु जना हामजागे सापोर्ट दि दं माने जों तेगा जागाव थांगाय नरक ब नायथक जायनि थांगु फायदे बाना ओंखाय जों बना बारबान साजाक दारा 1k रेडी हेनि सामानि आफ्रो 500 तंमानि दो 500 तंमानि ब सावो तंगा दि किसा 900 रुवा न तंगा दि रना सिंया खतो 900 रुवा न तंगा दि हेनि सावो ओंखाय tamo 900 te 100 ni bagai te kisa bari di sidi ba te 100 ni bagai si te 100 ni bagai bosono 1k kariya do 900 ni sau abo on 900 boriya ko 500 ko ja afro ngai ang dukhu nang bele jeng tabok tori logoi mane chini rang ba no jeng tongai meya jeng hard work khai tongo na bini uklogo man jeng rang o rang khai kus kri sini ya go jeng dele ne nok ni sateng wate hiya ha mai ti masaya mai tui le totally bad de phongo nang mai chai thangkai thangka chai khai ya shooting o thangai bini rang khorcho khai chare mani le bokri ja chini rang ba jeng tini chakhi chakha chai khai ya bini tuk kri fru bo tuk bai bin tuk kri fru jeng niji gari bai ma thango bini nok ba chin nok kisa khachalo gai jeng gari kai ma thango gai or gari ni dam ro bini rang bai o gari ni jeng dili la shoma bai Tinoro jeng niji bisa cana panse orang banci ya. Engkai tuk pai mani pore se botono hai furu kai na phaya do thang furu kai jeng ma thango mane last tuni furu kai bot tuk bai je tuk pai furu kai botun phayo ta. Engkai asuk shooting go jeng sapu tongo cana mane jani jan masa sinai oma haja. Bini rang bai to bosari ya no. Sin rang bai jeng chakhi se kaya. Enggak oma hedin tongo salsa sulcu sariu enggak tabu je ang buinor khai tongmani hinkele mara ang nije ma sawo borano boto ma sawo agele sengle om ke ma saya manengya mane sokkisu nijini uporo mang ane ang nije ma sawo do okongna je engma ba je जोंनि खायने बा जोंलाय फार्स्ट बिनो अरसे खायमा बा बिनि अर फार्स्ट खायमा ने जों आमसो खायै जाय खायजाक बा ओंगा आं बुइना अर खायै ते किसा बुइना अर हाइ फाइ नुगुन मानि बागे आं मा सावता नन अले अमा हेके नरनि जे चैनल नि ओनर नरन आमसो के माया खायसारि तो माने आं मा सावता ओंगाय बायखा आबो ब हेल्प खाया हनि सावो माने आं जोंखै हेल्प खाया बखा आने हेल्प खायो Ani babuni shado time je borang ni thaimani mane bo help khayo I
ang go siwo bora ano help khaikya ani o hamya dino help khaikya ang khushi bana kha ang onek no khushi boroni blog ba ang sajak o somoyo ang nirami sai tongfru bora ana amse help khai mane ang onek no khushi na khado onek bukha tongthoka hingkai a time ni kong no bo 2-3 বছর কাখা আ টাইম নি কং ন বতা মংখা বতাক খানো অ কং ন জয়াওই আং ববাই ওয়ালাই মানে তিনবার খা তিনবানি বিসিঙ্গ 2 বার ওয়ালাই থানি ব অ কক সাকা দো আং ন রাং মানে হেল্প খাই মানে অ রাং আনো বেক খাই नों आं बाय भिडिअ से खाया नों आनो लगे सिरिया हके आरां आं नानाय आनो रिदि हिनि सावदो पुइला थाका 2 বার ওয়ালাই ফুर साका ओंखाय आफ्रु आं साजा केसां खायनो अ apa noro ni bekha bai noro help khape mani ang tor phai ni rok saja jaya hangkai nung judi no nanggo hangkai ang orang no bag khainai ni rang besek sadi nane ang bono afro sajak do hingkai bo afro mane bini rang besek obo to bo saya kisa kai no rang sanu kisa bala ke no rang sanu bo orang no engkai jefra ang renai himpro kai afro kai kobon dong thake na bini engkai orang botabuk 2 number walai furudo abro second time walai furuta engkai tai washa iko final chik tabuk o block hemani karon noi jong walai furu engkai bono botai se tharai oko bobo saja bono agyan text thayo hinai bo jen sawo oko ang tak video khai tong mani jaga wo a video upload chenya ko ang jen tak video khai tong ma jaga wo abuni owner se bona hamia huni tong khana ko mane okok khana wo jen ang mia ni je video re mane okok khana wo bona hamia hin tong khana ko okok khana wo bona hamia hin tong khana ko angka owner to kono sija jaya kubikok bokuno lenden keri bobai borok se bisiniya hamya khani tokana hani sawo hingke bo bini bukhawo sitra keri hingke hamya wan sudia hangkai asik din ang bobai tini whatsapp status nai layo ba ano text khayo ati hinai barbano khayo age bo khayo ta ati hinai munai madhubi ana oro video khai paidi hingke ang saka angni no oro video tai khaima gelak tange himaka ni no oro ang sinia borok bai buku to jakha sinima borok bai buku to jakha nung ang bai sini layo kaham kino sini layo ni ne ang saimano ani nung saimanu ang nung bai sini lai tong thani si nung ano hiya kare nung nije saya kare nung buino ni buku bai kok sari woi bai ano kutugo ang jaja ga oma hake ang no bar bar sawo ang tai khaya ang kasang gane sawo please ane video khaina bagai ta sadi nang bala ang video khaimai atai ang saka barba saja okong no engkai bota musa mane bota mungja kha bala ang saimia bo bai video khaya mane esengya mane ang bini oro bo khai sabje kere buji khada engkai bo bini bukhau sitra kere hene sawoi jen saipagra kha ang ani je somai saya ni ang lai khaikya ani babu thimani somese ni thike ang live haika do a somaine toye 3 বছর কাখা a 3 বছর ka mane ang okok te tak ba ang sai tong jago boro help khaimani hina ang okok te ba sai tong jago ang ke bachini team ni borong na ang hamia hiya je borok bai phainai team ni borong na ang ke buna hamia hiya boro bo hiya ang bo sawojen bo simi se orang no sano ngke pui tai kaisa kok bo full team de rang sano do bini simi sanya bob khawo ani simi da mane bob bini simi da mannai te team ron ke maya da okok sawo ta ngai rang 2000 tom ang sen khaika no bono rang 2000 sen khaimani bona ro gya bini rang hisab khaye ani do log de thangnai apro phainai rok ano do phainai rok ano sawo bini rang no simi hisab khaye bini rang no simi di je ha to ba su khani tongma ba kong na bangna musungya ta ngai ang bo ang kong bangna musungya ang om hai kai video rok ba ang saja gya puila mono ani ang bo bai thayo om hai ke ang walai ma tongo ang ki youtube de ani kuni irada kare ang ko boring ya ang je kong no khna tauri sari mano omo din bo phainai hini bo ma suk ja do ang om ti ke kong ma sanai hinai hike bo orang no barba no sani to hike ang rang 2000 sen khai kya
cái bỏ tay sao 2000 bẹt khai rồi hả nó online thì chả cái ăn bỏ thầu ăn 5000 rezak mana 2000 nara kita bỏ 5000 rezak ko cái bỏ 5000 mana nang này om kok tapi ni 5000 rezak bỏ 5000 mana nang này hình che 진이 찐이 뭐럭게 발내로 그 사와 뭐 바사자리야 뭐 2000 시르고 꼭 사왔다 그러니까 안더 능이랑 히삽 카이로 허디 안로 허나이 아보나 아스꼭 살이야 니네랑 히삽 카이로 허디 안로 허나이 할뻔은 제 아니 돌록 사마 힌켈레니니 바사자 응냐 할뻔니니 히삽 분옥디 히네 안 사가보나 히삽 분옥디니 사가보 히삽 분옥디 히네 사마니 따이 살이야 그러니까 안 두고다 낭낭이야. 하면 타임니 공로 딱 하는 뒤 사회 찾았던 거. 뭐 안어 스나이프, 만에 안어 사이 나이프 따보. 안어 시트라. 버리 무슨 탕만, 뭐 무슨 칼만 뭐 khainai. 뭐 엄마 해나요 안어. 따보 보이는 사또는 또 마행 거 자고. 젠 미스 아이사니 아게워 가이사 하미야 비디오. 코tuk 바렛 응장도. tay mà bỏ ăn khai mía nơi ăn dara abir phun khai sajak dara ang le video khai mang galak kha tangi himakai ani nok di boro ro ani parents ro ano ko rulia padbe son rulia mane boro bobui be sajago group ni brai mane afur to boto changmai tongoi mane block khai tongmani ya debana jotono nugo jotono sinei tongo boro to nokun thai poro nugo 보이시리 동어 그가 보이 살아요 딱 하디 해네 아니마 소사오 너 그가 앙뭐 완수가 너니 버럭시 사이도 그가 앙 액바다라 아비노 콜 카이 사하나이 앙 카이만 글라 카네 앙 차가 앙 카이말리아다라 너로 카이레시디 아 너네 버럭 파미션리아 하네 사마니 뭐 사와나 아리 니니 거가 부타모 너로 아너 하면 디노세 타임 서머리마야 help kaya hangke tim ni borok ngai tam la hone satani wa ang wan suka omai ke hamya saya dinu no jeng mili tong lai jang nai hone wan suka ang thanga do bane ekbar sambai na ang thanga bokun dina ano kholo moi please phaidi haing ni ni sana nangya ang buji wi thangu afro tim ni borok hone ang borok no niji ni borok hone ang buji thanga do ang video khai kya afro onek ta comment hamya phaijak ang jingni jibo hinjaka buibai norok bo ekdin saja buibai am tino khaijaknai hinjaka docho mokhang mana sigi hinjaka je chengra thangnai rok bai bo hinjaka ang hingkai borok na ang sai phaikya ani ang ungma kori hingkai jibono amte he ungnya ang hinma tongkhata am heke buiabo je sepono khai tongthong abo ang naina thangya ani kam ang khai thangnai hene ang borok bai ba ang tokra tokri robo ungbu matong kha ekdin salchawo chegra bo hindu matong kha engkai time rogo bona ang logire maro engkai bo somoini raun khai bowan suglia jeta bowan suglia somoi raun engkai bo haike sawo mane anu simi help khayo bono khai cheng help khaya bini koktoi engkai somoi rogo chini bagi bo onek ta jeng bahake lai thanga chini personally bisang hinjaka tai noni borok ni kok nori ang bo bai thangmani bini kong khnawoi te kaisa kok bojo sawo ungko ang poila video khaima se christmas special ni video khai pondo hingkai ang to khaima tongya pro poila ang poila khaima no surubi bai sajagai ungko holiday ni video khaido ani poila afro ang da bini kok bai amne thangya do ang surubi ni kok khnawoi surubi ni kok bai thango video khaina bagai poila no dara abi ano sajak video khaina bagai ang khaya hane bun digi tikhe ang mana khai dekha olo hungka ang surubi ni ko bai thangka surubi ano sawoi phaidi khaipedi hene bini ko bai thangka hingkai bojen sawo Christmas ni video khayo hne Christmas ni video khaya Christmas video khai pro ka bini 1 lakh ka jang no do hingka ang poila jen ang holi ni video khai pro hingka pro 1 lakh kaya ko bo 67000 ni je sawo angle saima to ya ko ang 67000 hne ani video thangi nai di ang kono 67000 ni saya ang sajak ati hne apro bini 1 lakh kaya ko ang poila video khai pro bini 1 lakh kaya ko hni sajak অবশ্যই তো কবিনি 1 লাখ কায়া খো আফ্রো এঙ্গাই খাইতে ওসে আং থাঙে খাইফ্রো খাইতে ওসে আফ্রো সে বিনি 1 লাখ কাও 1 লাখ 2 লাখ কাই থাং আফ্রোতা
ngai bojen chao bini kubi kok nai akai kubi kok ma te ta bo saka saka joto kok sebai sadi মানে saka saka joto kok sebai sana nang bele na